Enw'r sioe yw Tir Sir Gâr, a mae'n portread teulu, hanes a tynged ffarm. A dyna beth mae'r sioe amdano. Wrth gwrs, mae'n seiliedig ar amaeth, a mae fe'n sioe sydd yn cymryd lle yn Amgueddfa Abergwili, ac hefyd mae yna presenoldeb cryf yn y dre lle mae gosodwaith yn y Civic Hall yng nghanol Caerfyrddin. Felly mae'r dau safle, bydd y gynulleidfa'n cwrdd yn y dre ac wedyn bydd yn cael ei cludio ar fws i'r profiad wedyn yn yr amgueddfa. Mae'r profiad wedyn, chi'n cerdded trwy'r amgueddfa yn gweld gwahanol wrthrychau yn un ymateb at, a wedyn mae yna'r cymeriadau actorion yn chwarae rhan teulu a chi'n darganfod y stori wedyn sydd tu ôl etifeddiaeth y ffarm. A dyna beth chi'n darganfod wrth cerdded trwyddo'r amgueddfa. Mae etifeddiaeth yn rhan bwysig o'r sioe yma, cos mae'r sgwennu mae Roger wedi wneud, mae'r ddrama ei hunan yn seiliedig ar cyfweliadau mae wedi wneud gyda ffermwyr, felly mae wedi denu o'r cyfweliadau yna i greu y sgript, a mae hwnna'n rhan bwysig wrth gwrs, cos mae fel fath o ryw whodunit, ond ych chi'n darganfod y diwedd pwy sydd wedi etifeddu'r fferm. Wel, ni wedi rhannu'r amgueddfa mewn i 12 parth, zone, a felly mae'r gyd o'r zones yna yn berthnasol efo themau crefydd a hefyd egin, tirlun. Wedyn ni wedi dewis 12 wrthrych sydd yn mynd gyda hwn, a felly yn y gosodwaith yn y dre byddwch chi'n gweld cipolwg o'r wrthrychau yn yr amgueddfa wrth i chi cerdded rownd, wrth i chi cwrdd â cymeriadau, aelodau'r teulu, a hefyd byddwch chi'n gweld y ffilmiau yma o'r artistiaid yn ymateb i elfennau ffarmio. Cynhyrchiad proffesiynol cymunedol ydy Blodyn, lle mi fyddan ni yn deud stori. Mi fydd y stori yna wedyn yn cael ei chreu ac yn cael ei gwireddu gan bobl Blaenau Ffestiniog a Tal-y-sarn, a mi fyddan ni'n ei lleoli hi yn Blaenau Ffestiniog a Tal-y-sarn er mwyn i bobl gael dod i gweld ti. Oedd Cylain Tan brosiect nathon ni gychwyn yn yr un strwythur, rhywbeth nathon ni gychwyn ar y stad a'i greu ar y stad hefo pobl ar y stad. Mae Blaenau Tal-y-sarn yn ddipyn mwy, yn enwedig Blaenau Ffestiniog. Mae cerdded o gwmpas y lle yn di agor yn llgada fi i'r raddfa sy'n bosib, ac wrth gwrs mae yna fwy o bobl sy'n golygu bod yna fwy o bosibilrwydd o greu rhywbeth sy'n wir yn gobeithio mynd i effeithio ac yn rhoi llais i Blaenau ac i Tal-y-sarn. Mewn ffordd gobeithio di pobl ddim wedi weld o blaen. Os oes rhywun sydd efo diddordeb yn y cymunedau yna, neu'n lleol i'r cymunedau yna, eisiau cymryd rhan, yna mae croeso iddyn nhw e-bostio Theatr Gen. Ac ia, ar unrhyw ffordd y maen nhw isio gwirfoddoli a bod yn rhan, boed o'n actio, yn sgwennu, yn perfformio tu ôl i'r camera, yn defnyddio'r camera, o'r ochr marchnata, neu hyd yn oed fel stiwardiaid a rhywun sydd eisiau bod yn rhan o'r prosiect ar raddfa lot llai, mae croeso i bawb gysylltu. Mi fydd hi'n raddfa eitha mawr gan bod ni yn defnyddio'r stryd ac yn defnyddio yr lleoliad. A gobeithio fydd yna lefelau gwahanol iddi o ran y math o gelfyddyd fyddan ni'n ddefnyddio. Fydd yna elfen a ffilm, cân, actio, dawns, celf ac dwi'n siŵr ambell i beth arall hefyd. Nath Theatr Genedlaethol Cymru gychwyn 2013 drwy fynd ar Bont Trefechan i nodi hanner can mlynedd ers cychwyn y frwydr iaith neu'r ymgyrch iaith wedi ysbrydoli gan Saunders Lewis a'i araith enwog Tynged yr Iaith. Ac yn yr araith honno, mi ddaru Saunders wneud arwyr o Trefor ac Eileen Beasley o Langenech ger Llanelli. Ac ar ôl gosod un o arwresa Saunders, sef Eileen Beasley, ar lwyfan y Ffwrnais yn Llanelli, ym mis Gorffennaf, mi fyddwn ni yma ar safle Tomen y Mur, rhyw dafliad carreg o'r A470, rhwng Trawsfynydd a Gellilydan, 3 milltir o Flaenau Ffestiniog, i osod un arall o arwresa Saunders ar y llwyfan. Ond nid llwyfan bren y tro yma, ond llwyfan o dir a daear Gogledd Sir Feirionnydd ar y llecyn yma. A'r llecyn yma hefyd yn set i'r cyfan, sef Tomen y Mur. Mae Tomen y Mur yn le arbennig iawn, ac pan o'n i'n tyfu fyny yn yr ardal yma yn Ffestiniog, Castell Blodeuwedd oedd enw y llecyn yma i mi ac i nifer o blant y fro yn dal i fod. Yn ôl ysgolheigion, dyma oedd Castell Blodeuwedd. Fan hyn digwyddodd hanes Lleu a Blodeuwedd. I rai na chi sy'n cofio'r Mabinogi, mi ddaru Math Brenin Gwynedd roi caer yn Ardudwy yn anrheg i Lleu a'i wraig newydd Blodeuwedd. A dyma hi, hon ydy'r gaer honno yn ôl bob sôn. Wrth gwrs, nid un o fan hyn oedd Lleu Llaw Gyffes, un o Gaernarfon, neu Dyffryn Nantlle hyd yn oed, medda nhw. Ond wrth gwrs, y gaer yma oedd yr anrheg briodas gafodd o gen Math fab Mathonwy Brenin Gwynedd. Un diwrnod, mi ath Lleu yn ôl tua Caernarfon i Gaer Dathal, neu Twtil Gaernarfon, maen nhw'n meddwl erbyn hyn falle, i dalu gwrogaeth i Math, gan adael Blodeuwedd ei hun yma efo chydig o forynion a llondyrniad o filwyr. Ar i'w le i ni gyda Tomen y Mur, pan ma'ch gŵr chi ffwr. Ac mi ddoth na ŵr ifanc o dros y bryn acw, o ardal Penllyn, o'r enw Gronw Pebr. Ac wrth gwrs, syrthio mewn cariad efo Blodeuwedd, cipio'r gaer oddi ar filwyr Lleu, ac mae'r gweddill, fel maen nhw'n dweud, yn hen chwedl. Ond beth sy'n rhyfeddol am y safle yma hefyd ydy'r olygfa ffordd 'na, sef atomfa Trawsfynydd. Oherwydd mae yna ddamcaniaeth, wrth gwrs, mae metaffор am y bom niwclear ydy Blodeuwedd. Dwn i'm am hynny fy hun, ond fydd hi'n ddifyr falle, gawn ni weld os fydd yna fymryn o chwarae ar hynny yn y cynhyrchiad yma Blodeuwedd. Mi fydd yna lefydd i eistedd yma gacw ar hyd y safle, fel bod bobl yn gallu gwerthfawrogi y safle yn llawn ac yn cael pob ongl ohono fo. A'r stori yn symud o un man yn y llecyn yma i fan arall. Mi gewch chi ddod yma ym mis Gorffennaf i gael y stori i gyd yn fan hyn ar Tomen y Mur. Mae Rhwydo yn brosiect rhyngwladol, yn brosiect tairieithog. Hynny yw, mae o'n brosiect sydd yn digwydd yn yr Iseldireg, yn y Gymraeg a'r Saesneg. My name is Roos van Geffen. I'm a director and I'm very happy that my performance is invited to show to the Welsh people. Mi ddos i ar draws y prosiect yma gynta yn yr Iseldiroedd mewn gwyl theatr o'r enw Gwyl Wrol ar Ynys Terschelling yng Ngwlad Ffris. Ac mi fues i'n yn trafod wedyn efo Rose van Geffen, y gwneuthurwr theatr, y syniad o addasu y gwaith a dod â fo draw yma i Gymru. Darn o theatr gorfforol ydi o, ac mae'r cyfan yn digwydd mewn shed fawr las, a mae bosib gosod y shed yma unrhyw le. Y mantais hynny mewn ffordd ydy bod ni yn gallu mynd â'r prosiect yma i lefydd lle fyddan ni fel arfer ddim yn gallu mynd â sioeau. Mi fyddwn ni'n gosod y shed mewn aml leoliad drwy Gymru, yma yng Nghaerdydd. Mi fyddwn ni hefyd yn mynd i Fangor ag i'r Steddfod Genedlaethol. Hanfod y prosiect yma ydy casgliad o feddyliau, o ofna, o bryderon ag o freuddwydion. It's an intimate experience in a specially designed and built little wooden house. It's the box that carry all the fears and desires collected in the Netherlands and in Belgium and also in Wales. Mae o'n yn fenter cyffrous iawn i ni fel cwmni bod ni yn gallu cyflwyno prosiect rhyngwladol fel hyn mewn tair iaith ar yr un pryd. Mae o'n gyfle wedyn felly i gynulleidfa ddi-Gymraeg i fwynhau un o brosiectau Theatr Genedlaethol mewn ffordd nad ydi o wedi bod yn bosib o'r blaen. A gobeithio drwy hynny byddwn ni'n yn denu cynulleidfa newydd at yn gwaith. It's a performance in which you can experience serenity and calmness, but it's also funny and it can also be a touching experience. Mae'n gwrs dwi wedi canlyn unwaith o'r blaen yn y Saesneg, ond oedd yn gyfle dwi'n credu gyda Theatr Genedlaethol a Sherman Cymru, achos mae'n gwrs dyn ni'n rhannu rhwng Living Pictures a Theatr Gen a Sherman Cymru, i ddarganfod cyfarwyddwyr newydd y dyfodol ac i hyrwyddo enwau newydd a ffyrdd newydd o weithio. Ac felly aethon ni ati i gyfweld â nifer o bobl ac oedd y safon yn uchel. Dyn ni'n gweithio nawr ers mis Medi, ac dyn ni'n gweithio tuag at llwyfannu 3 drama newydd gan Mike Povey, Branwen Davies a Carl Lewis. Trwy gydol y flwyddyn wedyn, dyn ni'n cwrdd â unwaith y mis. Mae'n eitha intense, chi'n gwybod, a dyn ni'n gofyn i penwythnos gyda'n gilydd a 3 wythnos llawn yn ystod y cyfnod. Ac dyn ni'n gweithio efo pobl fel Mark Rees, mae'n dod mewn i siarad am safle, a chi'n gwybod, gweithio gyda safle arbennig. Mae Sasha Wes, oedd yn gyn associate yn Royal Court, yn dod lawr i siarad am ei gwaith hi a'r awdur Mike Bartlett. Mae Steve Waters newydd fod gyda ni yn siarad am ei waith e, oedd e'n lyfr The Secret Life of Plays. Mae Sian Summers yn mynd i drafod Gwenlyn Parry. Ac felly mae'r holl gyfleon yma mewn ffordd yn gyfle iddyn nhw ddeall pa fath o gyfarwyddwr ydw i, pa fath o waith dwi eisiau creu, a beth yw gwir ystyr y gair ysgrifennu newydd. Beth sy'n braf yw gallu, chi'n gwybod, gwahodd awduron ifanc mewn i'r broses hefyd, achos yn ystod yr wythnos y cyflwyno dramâu, mi fydd 'na weithdai ysgrifennu newydd yn ymlaen yn yr adeilad yr un pryd. Ac felly fydd cyfle i ni ddatblygu'r awduron ymhellach. Felly maen nhw'n cael gwahoddiad mewn i'r cyrsiau gyda ni. Mae cyfarwyddwyr wedyn yn gallu cyfarwyddo darnau o Beckett, darnau o Gwenlyn Parry gyda actorion, felly mae actorion yn buddio hefyd. Mae'n hyfryd bod yr awdur, yr actor a'r cyfarwyddwr yn yr un stafell. Mae rhyw dymlad creadigol iawn am hwnna, a sgyrsiau difyr yn dod mas o hwnna. Ac yn aml iawn, prosiectau newydd yn cael eu cychwyn o sefyllfaoedd fel yna. Dwi'n gobeithio bydd 5 llais hollol gwahanol gobeithio yn dod allan o'r broses yn mis Medi.